So, enw I Stefan Evans, fi'n fyfyriwr PhD ym Mhrifysg y Caerdydd yn edrych ar rheoleiddio tai cymdeithasol, ond fi hefyd mae hefi, achos bod fi'n rentu tîn breifat fel myfyriwr ma'n Caerdydd. Beth ni wedi bod yn trafod yn gyfle gret i ni wella i dangos rhaid problemau ni'n gwynebu o ran yn bersonol, o ran rentu tŷ yn breifat, felly problemau ni'n ei deposit neu problemau ni'n siarad tai'n cael ei drwsio. A fe hefyd yn gyfle i clywed rhai problemau mae bobl eraill yn gwynebu, so ar yn bwrdd ni ydyn ni rhaid yn rentu o'r cynhwyrau lleol. So dan nhw problemau gwahanol felly i fi'n deimlo'n bersonol. So problemau fel amdano ymddygiad am cymdeithasol a problemau i wneud o'r ffaith bod lot o bobl yn rhentu wahanol math o tai yn ei stad yn nhw. A bydde fe'n gret felly wel os bydde rhai o'r syniadau a'r problemau ni wedi codi hefyd yn gallu cael rôl yn y brwys ysgwrt yn neifio, ni'n siŵr bod y bil ma yn wneud y gorau mae'n gallu i draclo rhai o'r problemau a wedi gwneud i weld peth o'r problemau mae'n cael effaith yn y diwedd.